Azul. Tadyant n wass-a isem-is Beddel tamezduɣt. Yiwet n tmeṭṭut tura-yi-d tabrat deg wass n 20 di yebrir ɣef 12:26 n dqiqa. Di tebrat-is tenna-d: "Azul ay ameksa n tmezdayt. Ḥemmleɣ aṭas tidwilin-ik ama di ṛṛadyu ama di internet. Nekk d tamasiḥit, luleɣ-d d tajdiṭ di Lmasiḥ deg useggas n 2006. Nekk d tin yebran, ɛeddaɣ daɣen si lehlak meqqren. Lliɣ ttnadiɣ ɣef lmut ur tt-ufiɣ ara. Ɣriɣ deg uɣerbaz n Wedlis Iqedsen. Qqimeɣ 6 n yiseggasen nekk di ccek, ttuɣeḍseɣ deg waman. Nekk d tin yettnadin ad fehmeɣ s waṭas. Tameddurt-iw ur telli ara d tin isehlen. Ṭṭfeɣ deg usirem, ssarameɣ d akken tudert-iw ad tseggem mi ara yuɣaleɣ d tamasiḥit. Ṛebbi ad ibeddel tudert-iw. Ɛeddan ɣef waya 6 n yiseggasen. Ar ass-a ttidireɣ weḥd-i, mebla argaz, deg wexxam d amecṭuḥ. Ɛyiɣ, takeṛṛust d taqdimt, mebla ixeddim, ttɛiceɣ kan s wayen i yi-d-tettak ddula. Ḥemmleɣ Ṛebbi, meɛna serrḥeɣ i yiman-iw, fecleɣ. Zgiɣ deg uraǧu, aya yesseɛya-yi aṭas. Ẓẓulleɣ, ɛennaɣ ɣer Ṛebbi, rǧiɣ, ssarmeɣ, kullec yeqqim d lxali. Ẓriɣ aɣbel deg-i ay yella. Ẓriɣ yella wayen ixesren deg-i, meɛna d acu-t? Di leɛnaya-k err-d awal i tebrat-iw." Tameṭṭut-agi testenya-d tabrat s yisem-is. Nekkini uriɣ-as, nniɣ-as imeslayen-agi: "Mi ɣriɣ tabrat-im, sɛiɣ yiwen n wawal am t-id-iniɣ. Beddel tamezduɣt a weltma." Ẓriɣ belli tameṭṭut-agi tezdeɣ deg yiwet n tezniqt ay ssneɣ aṭas. Ula d nekk zedɣeɣ dinna kra n lweqt. Werǧin thennaɣ ula d nekk asmi ay lliɣ dinna. Berra diri-t, ixxamen ur lhin ara, ula d aman diri-ten. Ifrax ur cennun ara din. Nekk daɣen lliɣ asmi zedɣeɣ din d ameɣbun, ur nnecraḥeɣ ara. Ruḥeɣ zedɣeɣ deg yiwen n wezniq, isem-is kan yessefraḥ. Seg imir-nni thennaɣ, am nekk am twacult-iw. Yerna tazmert-im ad telhu s waṭas, beddel kan amkan. Ilaq ihi ad nettxemmim ɣef tikciwin n Ṛebbi, tid i d aɣ-d-yettak yal ass. Akka axir, wala ma nettru yal ass ɣef wayen i ɣ-ixuṣṣen, neɣ ɣef wayen nettidir d iɣeblan. Ilaq ad nettwali lbarakat-is d wayen i ɣ-d-yettak n wayen ilhan. S tidet, nezmer ad d-nini Ṛebbi d leḥmala. Di tebrat i wat Filibus, di Linǧil ixef 4, tiseddarin 12 d 13 yura: "Ssneɣ ad ɛiceɣ di lixṣaṣ, am akken ssneɣ daɣen ad ɛiceɣ di tawant. Di yal amkan, di kullec, lemdeɣ lqenɛa d lexṣaṣ. Lemdeɣ ad iliɣ di tawant, lemdeɣ daɣen ad iliɣ di laẓ. Zemreɣ i kullec s Yasuɛ yesseǧhaden." Agellid Dawed deg Uhellil 103, taseddart tis 2 yenna-d: "A tarwiḥt-iw, ḥmed Ṛebbi Ameɣlal. Ur tettu ula d yiwen si lxirat-is." Ttsellimeɣ-d fell-awen s talwit n Lmasiḥ, nekk yellan d aqeddac-nwen. Qqimet di talwit.